hörku sigur hérna í mögnuðum leik, hvernig svona tilfinningin? Það bara ótrúlega ánægður með drenginn í kvöld og ég sagði það við á leikinn að það væri brekka koming og við myndum lenda í mótleit og við myndum lenda í brekku og það víst myndi allt ganga hérna á móti okkur einhver tímapunkti. En þá þurftum við að sýna styrkinn og hérna voru hvað komið fjórum undir í seinni hálfleik og mann undir og það víst mikil brekka en þá sýndu við karakterinn í liðinu, sýndu við hverju við gerðir og hvernig við stigum upp og kláruðum þetta var frábært. Það leikar íðalega kaflaskipti leikar þar sem að liðin skiptist að vera með fálskoti þegar voru með hana þegar hún skipti hvað mestu máli. Já. Við vorum að byrja þetta vel og hafði gott kontroll á þessu. Svo maður misti svona aðeins agan í sóknarleiknum og þeir fengu nokkur þægileg hraðaflöp og komu sér inn í leikinn. En annars var þetta bara sér átti vona á stál í stál og minna framarinn er frábært lið. Vist, mjög örfitt að eiga við á. Og hérna, ég er bara ánægð með liðsheildinni dag, hvernig menn hérna stígu upp og þegar móti blæs þá sér þetta úr hverju menn við gerðið og við sýndum hérna. Kannski á tímabilið þegar á móti Gles og kannski viltist þið ekki vera að taka í óvel og fært það svona tvær mínútur og hvað kekkaði þið á þá? Já, ég fekk reyndar ekki hérna tvær mínútur heldur. Ég var að ræða við dómarna bara og kom eitthvað pípa bekknum, einhver leikmann eitthvað sem hann hlusta á og þannig að það var tvær mínútur. Það var bara eina af þessum brekkum og eina af þessu lust sem þurftum að fara í gegnum að hérna mótlætið og hérna við tókum tæmótið hérna strax eftir þetta og þjóppum okkur saman og stigum upp og sýndum ótrúlegan karakter og líka bara gæði varnarlega og ánægði með hvernig út varum sóknarleikinn. Komum svakalega góðar opnunir og góð færi þannig að ég var svona virkilega ánægði með þetta í dag. Ég er sérstaklega ánægður að tveir á síðustu þrem sigrum á móti Val og Fram. Þau heitustu leiðin deildinni fyrir utan ykkur sjálfa. Já og IPVF í Eyjum, þannig að erfið prógram sem við farið gegnum og þétt leikið og hérna bara við erum á þessu sæði við leikinn komið eitthvað fullið sjálfstraust og höfum bara virkilega trú að getum hérna að klára þetta. Og þannig að við gerum það og nú að fara Sandra Rafael á sunnudaginn verðut verkefni og þá þurfum við að hérna hækka upp nokkra levela til að matcha það og það verður gaman að díma við það. Hvernig meturðu möguleikana ykkar á móti því leið? Þetta er frábært lið og þetta er erfitt að meta ykkur möguleikana en við ætlum að stríða þeim á heimavelli og vinna heimaleikinn. Við ætlum að hérna gera allt sem við getum og víst, okkar bestu leikir hafa oft verið í Evrópukeppninni og við ætlum að stíga upp um level eða spilum við betra lið og sína styrk og hérna, við ætlum að býta frá okkur klart mál.